No tempi oscuri davvero e maledittamente scomodi Niente idraulica Niente elettricità Niente di niente Affare Pofferbacco E adesso che c'è, che c'è? Chi è che mi tira la coda? Brutta catena infernale Oltre così complicato Un gran caos me llueva Un gran caos me llueva Un gran caos me llueva Un gran caos me llueva